Ngepun ke isi berita ngau penatai duli yang teramat mulia Tuanku Syed Faizuddin Putra Ibni Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulail Raja Muda Perlis ngau duli yang teramat mulia Tuanku Hajah Lailatul Shahrin Akashah Khalil Raja Puan Muda Perlis ngericah malam mungkal Festival Muzik Kampung Ujan Sedunia RWMF 2025 di Kampung Budaya Sarawak SCV malam tadi. Penatai seduai urung pukul 8.40 minit malam disambut penuh basa Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Ngau Bini disempulang Sapit Menteri Dato' Gerald Rentap Jabu Ngau Bini. Bak pengerami cukup ricah ngaul budayanya seduai mendak pemerindang ari bala artis lokal serta antarabangsa yang kaum Ben Matthew Ngau Jau begulai ngau Lan E Tuyang, The Paradise Bangkok Molam International Band Thailand, Naugan Malaysia, Gaga Gundul Perancis ngau Indonesia, Sefarin Maghribi Cuba, Spanyol, Amerika Serikat ngau Iran, Otiken Siberia, Rusia ngau Mureket ari Sarawak. Penatai seduainya tang ricah bala pengusung di sama datai mendak serta nambah ke pengerami malamnya. Seduai mega ditaga datai mendak pengawal berjalan berbala mayu Gawai Dayak 2025 tidak diatur kena hari 6 di Square Tower Tebiang Sungai Sarawak Kuching. Lebih 10,000 ikut pengusung nedat SCV tim bedak malam mungkal RWMF ngena Sulu Jako Connection One Earth One Love ngau bermacam pemerindang, aktiviti main asal serta pemakai lokal atik ngasuh tertenguk. Sama datang gericah malamnya, Sapi Menteri Bak UPS Premier Sarawak, Pengerja Kasar Immigration Ngau Patau Peruji, Datuk Gerawak Gala, Kaban Kunsil Negeri Adun Telah Usan, jadi Chairman Kunsil Dagang Temuan Sarawak, Datuk Dennis Ngau serta bala temuan di berbahasa ke Bukai.